Sulcis, fura in sa cantera de Barbusi, sighit sa circa de is bandius. Arisera a mengianeddu unu cumandu de bandius at circau de atracai unu carravaloris in Barbusi, fratzioni de Carbònia. Sighint is circas po parti de is carabineris dirigius de su magiori Licari e chi de custu mengianu ant a tenni s'agiudu de is cassadoris de Sardìnnia. Arregordaus is fatus de ariseru candu in sa cantera Locci de Barbusi ses o seti personis armadas e a cara cuada Minetendi sa meri Monica Locci e una dexena de operajus chi ddoi fiant, ddus ant acapiaus e si ndi funt pigaus unu machinàriu mannu po carriai terra e si funt fuius imperendi sa pedemontana. Is bandius a parri de is carabineris fiant in s'idea de serrai sa bia imperendi su mesu, ma ddis est andada mali. Su dumper dd'ant lassau in su tretu chi aunit Barbusi cun sa bia provintziali pagu atesu de sa cantera e si funt fuius imperendi un'àtera vetura furada de sa cantera etotu. A si nd'acatai de su fatu chi fiat acontessendi, una personi chi ddoi passàt in vetura e chi ddus at bius intamis chi circànt de serrai sa bia ponendi de truessu su mesu mannu. Sa vetura chi ant imperau is bandius po si fuì, is carabineris dd'ant agatada abruxada. Is circas sighint oi puru e cun s'agiudu de is cassadoris de Sardìnnia funt corrovendi montis intre Sirri e Perdaxus, innui is bandius s'iant a podi cuai o ai lassau is tres veturas furadas po si fuì. Regioni Sardigna, a lestru dinai po comunus. Cun su patrimòniu de cincuxentutrinta milionis de eurus introdùsiu in bilàntziu po su duamilla e catòdixi, s'at a podi pagai in deretura sa suma de centubinti milionis chi ant andai in particulari a is comunus. Dd'at nau s'assessori a su bilàntziu e programada Raffaeli Paci a pustis de s'aprobada in Cuntzillu regionali de su disignu de lei asuba 'e s'assètiu tènnicu a is normas po su bilàntziu duamilla e cuìndixi. Su decretu de lei aprobadu de su Cuntzillu est una mesura totu tènnica, cumenti at ispricau su vicepresidenti de sa Regioni, chi at de dònnia manera bòfiu fai unu passàgiu polìticu in àula a pustis de is chistionis bogadas de sa minoria de tzentru-dereta. Asuba 'e su fatu chi siat una mesura tènnica, si dd'asseguru deu, aici cumenti s'asseguru chi seus sceti pighendi su bilàntziu de su duamilla e cuìndixi e assetiendiddu. Po nai, nd'eus bogau su patrimòniu po prus annus cun avincu e postu ddu eus in contu po su duamilla e catòdixi paris a unas cantu averiguadas e torrau a averiguai chi su tanti de cincuxentutrinta milionis po su patrimòniu comunu fessit giustu. Gràtzias a unu bilàntziu in paris seus gastendi dònnia resursa a disponimentu. Su tanti pretzisu de cantu eus pòtziu gastai in prus, dd'eus a iscì candu s'ant a fai is contus de acabu, però potzu nai giai chi seus acanta de is otuxentu noixentu milionis de eurus. At serrau s'assessori Paci, custu no bolit nai chi totu andit beni, difatis s'acarada cun su Stadu sighit e candu eus a tenni noas seguras ddas eus a comunicai, ma seus cumbintus chi ocannu eus a serrai sa dibata totu a profetu de sa Sardìnnia. Traballadoris in impreu. Est acabada sa chèscia in Carbònia de is traballadoris in impreu chi funt de diora impreaus anche enti pùblicus cun cuntratus a tempus e chi immoi no funt prus bàsciu is lebiadoris sotzialis. In cuìndixi ariseru ci funt apicaus a crabetura de su munitzìpiu e a pustis si funt partzius in dus grupus, ocupendi finas s'aposentu 'e su cuntzillu, abetendi de s'arrìcius de su sìndigu Giuseppi Gasti. Atòbiu chi s'est tentu arisera a merì. Su sìndigu s'at nau chi is operajus ant essi pigaus a traballai intre su bintunu de Paschixedda, s'at ispricau Marcu Mele de sa Cisl. Un'àteru atòbiu est in programma po cenàbura. Asl seti, domus de sa saludi. Cumentzant cras is atòbius de sìndigus, amministradoris, operadoris sanitàrius e sotzialis, de su voluntariau e tzitadinus, po dibati fainas e intentus de is domus de sa saludi in cuatru comunus de su Sulcis. Su primu atòbiu est su cuatru de Paschixedda in Giba, in s'aposentu de su Cuntzillu Comunali. Su noi at a essi in Sant'Antiogu, in s'aposentu de su Capìtulu de Pratza De Gasperi. A sighì su sexi in Caruluforti, in s'aposentu de su Cuntzillu Comunali. E po acabai su dexaseti de Paschixedda in Flumini Majori, sempri in su Comunu. Is atòbius ant a cumentzai totus a is tres. In prus de traballai cun abilesa, is istruturas noas tenint s'intentu de furriai prus sintzilla s'acòstida a is servìtzius integraus, po arrespundi finas a bisòngius de personis e famìlias cun apretus grais, assegurendi sighidura in s'assistèntzia segundu s'abisòngiu de s'arretza e su logu a chi pertenint. Is istruturas noas ant a assegurai puru su sportellitu ùnicu de acòstida inderetada e ant a podi donai arrespustas a is apretus minoris chi non netzèssitant s'intrada in su pruntu sucursu spidaleru. S'ant a integrai. pagai in prus is assòtzius de voluntariau. Pastoris, agiudus comunitàrius in arrisgu. Ddu at s'arrisgu chi is pastoris nci perdant dexenas de milionis de eurus de agiudu comunitàriu chi intra de su trintunu de Paschixedda no arregistrant is pegus de brebeis e crabas in sa banca datus natzionali. S'agitòriu lompit de Colderetus Sardigna chi at iscritu a su presidenti Pigliaru e a is assessoris a sa Sanidadi e a s'Agricoltura po chi ndi boghint a lestru una faina de apretu e cumentzint lestrus una campànnia po informai. Po s'Unioni Europea, difatis, de ocannu no si podint prus ammìtiri dimandas pegus sena registrai. Est unu de is puntus de fundamentu in su programma nou de amellòriu e atùliu po controllai su pagamentu a is impresas agrìcolas e cun su chi s'òbrigant is istadus a ndi bogai e furriai ativu unu sistema integrau de guvernu e cuntrollu. Seus in pensamentu mannu, narat su presidenti regionali de Colderetus Battista Cualbu a s'Ansa, ca a trinta dis de si binci is terminis, sena de tenni in contu chi ddu at Paschixedda puru in mesu, prus de unu milioni de pegus funt sena registrai.